Bible ca rel ka duhmi nan theih lengmang mi nan baihat ciami Bible ca si ko lai ti ka zumh. Marka thawngṭha dal hranak tawi tein ka rel lai i sau deuh tu in ka chim te lai. Dal hranak caang 40 le caang thum dal hranak caang 40 le caang thum tu kha ka rel lai. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantukin nan si awk a si lo. Mingan si a duhmi cu nan sinum a si awk a si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk a si. Bawi Jesuh Khrih nih lamkaltu hna, zultu hei ti ko hna sih, a zultu a thim tik hna ah hin mirum a thim lo ti kha a fiang. Lamkaltu a thim tik hna ah mifim zong a thim fawn hna lo. Cun thazaang lei a cakmi zong a thim fawn hna lo. Le a tawifiannak in chim ahcun mi sawsawh te nangmah bantuk keimah bantuk khi a thim hna. A thiam lo tuk zong an si lo, a thiam tuk zong a si lomi minung tampi nih cun an hei chimnak ah hihi a thiammi hna pawl ah hin pakhat le bang cu a sual takmi ai tel ti kha nan theih ve cio ko cu mu. Le thim ko. Le misual zong hi rak thim ve ko hna ti kha an chim lengmang. A thim ning hna zong hi simple tein a thim hna. Hi a thimnak hna kong hi hmun thum ah lamkaltu zultu hmasa bik a thimnak hna kong hi Baibal ca Marka, Matthai le Luka thawngṭha hmun thum ah a thim hna le Matthai le bang nih hin cun tawi pacak te khin a ṭial. Marka nih tlawmpal a sau deuh. Luk tu nih saupi in a ṭial. Le Matthai thawngṭha cun rili kam ah ai chawk i cu lio ah sur a vorhmi Simon le Andru a hmuh hna ti si. Cu hna pahnih cu ra u, nan sur kha chia ta u, nan sur chia ta u ti cu keimah bia mu. Mi tlaitu ah kan ser hna lai. I will make you a fisher of men tiah ti si. Fisher ti cu nga tlai nain nga tlaitu mi tlaitu ah kan ser hna lai tiah a timi te kha. Cu khawh cun Zebedee fapa Jeim le Johan a va hmuh hna i cu hna pahnih cu a va thim ṭhan hna. Fawi tahlak te khin mu. Marka sau deuh vakin ai ṭial. Luka tu ah khan Gennesaret tirikam ah Bawi Jesuh cu bia a chim dih hnuah macu tilikam i a va naih deuh tikah tilawng a hmuh i cu tilawng i ngatlai pawl cu nga an rak tlai kho ti lo, khua dei cang i zan ah nga tlaih deuh hi si rua hi an tlai kho ti lo i an sur kha an rak su ti si. Lai lei sur chepmi pawl sur suk khin an hmu bal dek maw? Kei ka pa a sur a suk cu ka hmuh bal ve le mancang pawl a ummi pawl ka lak le a suk a suk le thiang tein a pho ṭhan. Zeruang khati ti cu ka thei lo mu, kan ngakchiat lio bia si. An sur an rak su ve ngatlai pawl kha. An suk dih tikah an suk dih tikah tiah khang liopi ah khan Bawi Jesuh Khrih nih aho lawng dah ai thim tiah cun Peter lawng kha vai thim. Peter lawng kha vai thim i Peter lawng a thim mi chungah cun a lut i a luh tikah khan Peter te cun hong lut ve i keimah bia si a zeimaw caan ah cun palh zong ka palh khawh men mu. A thuhnak lei ah khin hei chep tuah u tiah a ti hna i a thuhnak lei ah cun zan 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 khuadei cu pei kan cheh cu a zei cu dah kan tlaih ti hnga tiah an ti. Khakha an kan chimh ning ahcun kha tili i Kawl holh in a cuancin taktakmi, a thiam taktakmi ngatlaih kong ah specialist pawl, Lai lei lo thlawh kong a thiam taktakmi, lo vah kong a thiam taktakmi kha lo vah va chimh phun. Bawi Jesuh Khrih chimmi kha zei ah an rel lo. Sinain na chim cu teh hei chep ko ne ning ti bantukin an van cheh taktak tikah cun nga kha tam tuk an tlaih i an sur kha tleh dih ai zal ti si. Bible ca ning in mu tleh dih ai zal i an lawng zong nih a tlum lo i an hawile lawng kha an hei auh hna i cuticun tilawng khat cun nga an tlaih i cu ah cun Andru le Peter kha ka zul u tiah a tinak hna kha Luka nih sau deuh piin a ṭial. Cu lamkaltu 12 a thimmi hna tu ka van nolh duhmi cu misual zong an i tel mu. Kha 12 zaka ah khan Khrihfabu nih minung 12 Khrihfa upa a thim si ti si. Khrihfabu ngan pipi zong nih hin milung 12 hi Khrihfa upa a thim an si. Kan nih Khrihfabu belte hi ai tel ding tlak minung hi a thimtu pawl nih nan thiam rua lo. Cucaah cun Khrihfa upa nih hin kanmah te i chap ko si kan ti. Voikhat te cu Khrihfa upa hlei nga hna kan rak si. Permanent Khrihfa upa hna kan neih hna le khakha a Khrihfabu hoi kan ti le sihmanhsehlaw a tlangpi in cun minung 12 kan in thimmi hna Khrihfa upa hi lamkaltu aiawh bak ah kan in thimmi hna nan si. Cucu a caancaan ah kanmah nih kan i thei tawn lo le tutan ah hin van chim ka duhmi si. 12 ti sullam hi lamkaltu aidawh nan awh cu a sawh si lo. Thantlang pastor kan ṭuan lio ah Church Council 72 an kan thim. Kan thim hna. Cu zong cu lamkaltu cauk dal hranak ah minung 72 a thlahmi hna kha sang paruk ah an ṭhen i cu sang pakhat ah pariat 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 cio an thim hna le cucu church council rak si. Bupi meeting um lo. Zeicahtiah cun bupi meeting kan buai tuk le Lailei minung cu a molh mi hi kan tam tuk le kha a molh mi tam tuk nakin cun a fim thiang deuh mi minung 72 Khrihfabu ko tuak ko sih. Ka ruahnak ah siangbawi te rak ruahmi dah a si lai ka ti. Halkha Baptist Church nawl kan i cawn ve ko cu kanmah zong cu Thantlang Church zong cu 72 cu lamkaltu dalhranak 72 aiawh a si. Sihmanhsehlaw kan nih Khrihfabu hi 72 kan tling kho bak lo Church Council ahcun. Cucaah kha kan aiawh kho ti lo le minung 40 hrawnghrang lawng kha Church Council kan i thim kho le Khrihfa upa tu kha hleinga hna kan i thim le amah le a kal ning hoih in kan Khrihfabu kha kan rak tuah ve. Sinain atu cu 72 kha thim ti hlah usih, kuaram tlin har tuk. Church Council te hna cu kuaram tlin lo ngah lo cu. Zeicahtiah cun zei kan ti hnga, thimmi a si tikah khan kuaram tlin lo ahcun thimmi bantuk i tin khawh lo ah khan cun meeting tuah si lo. Sihmanhsehlaw thim a si lomi zapi General Assembly tiah kan timi ahcun kuaram tling lo zei paoh tuah khawh si. Thimmi kan si lo caah mu tipil ing paohpaoh kha kan i tel caah cucaah church council kan hrawk le minung 12 tu hi cu lamkaltu aiawh ko si ti kha rak thim si. Le cu lamkaltu aiawh kan in thimmi hna minung 12 hi a fimmi kan Khrihfabu ah a fim bik tiah kan in ruahmi hna nan si lo. Sinain mipi nih Pathian nih mipi kha amah aiawh in an thimter hna i nubu 12, mino 12, cu hnu ah Khrihfa upa 12 kan in thimmi hna a si. Atu tiang kai chingchiah rih. Thantlang ah khin mifim tor an um ko cu. Cu lakah cun Pu Tei Kim hoifampa ani ca thiam lomi si le tama si chat chairman an rak thim ko cu. A bia chimmi zong hi atu tiang hi kai chingchiah peng. Pastor lak hi nupi ṭhit he ai lo ate. Khrihfami nih nupi kan ṭhit tikah cun mak awk kan ṭha ti lo ati. Kha lio ahcun mak ahcun phuar si cu ṭha te nai ruah nai ruah na nupi na ṭhit si ahcun mak awk kan ṭha ti lo. Pastor zong hi kan lak sual citcet ahcun phuah awk kan ṭha lo le lungre thei tuk ati. Pu Tei Kim cathiam lomi chatchiam men ṭuan lio rak chimmi. Para ṭhalo thlei he ai lo hoi ti nga um lomi a para thlei he ai lo ti buan kan phurh kan thaba tuk cang kan van theh le nga um ti lo sinain kan buan phorhmi a paam tiah he thi deng in a um lo bu zong kan theh thluahmah ti. Pastor lak i palh sual ahcun cu bak cu si ko ti a rak chimtu tiang. Pu Tei Kim cu mifim si maw? Si hlah. Sinain kan thim ko. Bawi Jesuh Khrih zong nih Peter cu dawh thim ko cu. Zei ca thiam lomi, bawi zong si lomi, ngatlai, Lai holh in lothlo rak thim ko. An ru he thim hna. Zalian pa an rak thim hoi. Thlatlang ah kai chingchiah. Zalian pa cu thil ṭhi si cu. Bung khuan hong pem le cu thil ṭhi pa cun thim ko. Chat chairman bak si ko. An kan hruai thluahmah ko. Tuchun ah Pu Mang Bawi kan thim le a thiam cem si lai lo, fim cem si lai lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih pum a simi Khrihfabu nih kan thimmi ti ruah ahcun a kan hruai kho ding lawng te an si ti kha cucu a lang. Amah bel, amah bel Khrihfa upa nih kan ruah dingmi hi Khrihfa upa lawng ah pastor hrimhrim zong nih kan ruah dingmi thil a um rua tiah ka ruah. Jeim le Johan hi Zebedi fapa an si i atu nai ah ka chim bantuk khan Matthai thawngṭha nih Bawi Jesuh Khrih i lamkaltu a thim hmasami hna pali pakhatnak ah Simon le Andru, pahnihnak ah Zebedi fapa Jeim le Johan cucu thim hna. A karlak ah zei bantuk bia um ka thei lo. A karlak ah zeitin zei ka ti hnga, zei bantuk bia ka ti duhmi cu Peter hna kha Bawi Jesuh Khrih nih hei hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu ka dirh lai ti bantuk hna i a ti ruang khan maw si hnga cu ka thei lo. Jeim le Johan kha voikhat cu Bawipa sinah an ra ti si. An ra i Bawipa mei hihi Marka thawngṭha in ka chimmi si Luka thawngṭha ahcun an nu nih halpiak hna an ti. Asinain Marka thawngṭha cu amah pahnih bak an si. An ra. Bawipa thil hal thil pakhat hal kan in duh tiah an ti. Bawi Jesuh Khrih kha an hal dingmi kha Pathian a si caah a rak theih chung ko. Sinain a ti hna kha nan ka hal duhmi chim tuah u tiah a ti tik hna. A sunglawi tukmi bawi ṭhutdan cung na ṭhut tikah hin pakhat hi orhlei kam ah pakhat hi kehlei kam ah kan ṭhutter ve tiah an hal. Peter an chuah zong si kho aw, a dang zong si kho ka theihmi si lo. Sinain hla a ram thok i lamkaltu pali thiamnak hi an rak i telmi an si ve ruangah khan si men lai, an nu zong cu si men lai. Ṭhutnak sang, vulei lei ṭhutnak sang khan Makha khan Bawi Jesuh Khrih nih a lehmi hna cu nan ka halmi hi a sullam nan hngal rua lo ee. Ka in dingmi vailamtah hi nan ing kho ve lai maw? Ka din dingmi hrai nan ding kho ve lai maw? Ka din dingmi tipil innak hi teh nan tuah kho ve lai maw ti kha hal hna. Kan tuah khawh tuk lai tiah an ti. Kha khan cun a sullam an hngal lo chinchin ti kha a theih. A theih tikah kha lio ah khan a rak um vemi cu lamkaltu dang kha an rak chuak ve. Hi hna pahnih hi zei bia thlan hal hnga ṭhutnak an hal ko la ti kan hei theih pah zong salai cu. Reng sangpi zong an hei duh bia salai ti zong an hei theih pah zong salai cu. Khakha Bawi Jesuh Khrih nih a theih tikah anmah Jeim le Johan lawng si loin tlangval pawl nih kan chuahtak lengmang e hi nu cu chuak ti hlah u mu. Jeim le Johan lawng si loin an dihlak te kha a auh hna. An dihlak te kha a auh hna i cu ahcun bia a chimhmi hna cu hitihin a si. Vawlei cungah cun uktu bawi hna nih an ukmi michia hna cu a lal in an lal hnawh hna a ti. Rom chan lio ah a si lai cu. Ka lung ah a chuak ngaimi cu kanmah Kawlram ve tan sui te pawl an rak kan uk lio. A lal bak in an kan lal hnawh. Halkha ah zei an rak ti me kha bawlung chuihnak kan tuah lai ti si pine na tai ne pine cio in an rak tuah ti si cu ahcun Halkha bawlung kuin tuahnak ding i tawan khan pa cu duh bu hmu ci hrawng a si rua cu pa nih cun saci thla cung kha bengh an ti cu ka theih bak ah hin ka thin hi a lin ziah tiah cun saci thla cung kha ka saci rak si bal le mu mi ṭha taktak Pathian duh taktak mi cu pa nih a bengh an ti cu vulei uktu bawi nih cun a lal bak in an kan lal hnawh ko cu ka khan sa ve le kha cah khan mu Hruaitu hna nih a uk in an in thuh tawn hna ti cu nan hngalh. Hruaitu nih hin a uk in a kan uk. Asinain a ti Bawi Jesuh nih timi cu sihmanhsehlaw nannih cu hi bantukin si awk nan si mi ngan si nan duh ahcun sinum nan si awk a si. Mi vialte hruaitu si bawi cem si na duh si ahcun sal. Le tuchun ah kan in thimmi hna minung 12 hi Bawi Jesuh nih cun uktu ah an thim lo. An thim hna lo. Bawi Jesuh nih an thim hna tiah keimah nih cun ka ruah. Pathian nih an thim hna ti ka ruah le uktu dingah an thim hna lo. Sal si dingah sin um amah Bawi Jesuh bia i ka hal ka chim a si ahcun mi rian ṭuan piaktu dingah mi nih rian ṭuan piaktu dingah mi nih rian ṭuan piak dingah si lo nanmah tu kha midang rian ṭuan piaktu ding mah cucu an thimmi hna minung 12 an si. Hi lakah hin ka thin a phanmi cu Judah Iskariot phunphai hna nan um sual lai ti ka phang tuk. Atu tiang ahcun ahohmanh hi vei Judah Iskariot cu a lomi cu nan um lo. Mu hi mizuar phunphai cu nan um lo. Nain um khawh si ve cu chim awk ṭha lo. Sal si ding ah dawkaw kan thim cu. Keimah zong cu lungthin put cu ka ngeih ve awk si. Ka ngeih lo cun hong ka ti ve u. Ziah cutin na um tiah khan mu. Cun sin um nan si lai tiah a kan ti cu. Cucu Bawi Jesuh Khrih nih a rak thim hna tikah khan kha lungthin phun pakhat ruah le kan hnulei lio ah Khrihfa upa zong hika hin nan philh sual la tiah ka ti le zeitluk tiang ah dah Bawi Jesuh Khrih nih kha lungthin phut kha ngei hna seh ti a duh tiah cun Johan Thawngṭha dal 33 chungah ai ṭial cu. Amah bak nih puan kha a tai ah ai ngerh i khengpi chungah ti a thlet i nan ke kan ṭawl hna lai tiah a ti cu. Peter nih a duh lo ti si kha. Master, ka bawipa, ka sayapa, nangmah nih cun na ka ṭawl awk si lo ee, zeicahdah nangmah cun na ka ṭawl lai? Keimah bia in ka chim mu. Jesuh nih na ke kan ṭawl lo ahcun ka lamkaltu na si kho lo ti si ve. Si ne lo le ka ṭawl ne ti si le Peter nih Bawi Jesuh nih a ṭawl tha ti a dih bak a timi cu keimah nih ka tuah bantukin va tuah ve mi ke va ṭawl hna ti le travel ka rak in pek bal hna kha. Atu zong ah hin mi ke ṭawl ding bak kan si. Hruaitu si awk a si lo. Le mi ke ṭawl ding ah a kan thim ti ruah ahcun Khrihfa upa ṭuan hi a fawi te. Asinain a cung cabuai ah a ṭhu dingah a kan thim rua, biakhiaktu dingah ka thim rua, decision maker ah a ka thim rua tiah na ruah paoh le na lungre thei ko la. Decision maker na si lo. Cu ruangah cun dawkaw Baptist Khrihfabu hi a zeimaw caan ah cun kan luan tuk le RCMC hna hi a ṭha deuh tiah a ruatmi tampi an um cu. Annih cu pop nih a dang kha biakhiahnak um lo pop lawnglawng kha Peter kha pop zaka an thim tikah amah nih biakhiahnak kan kal viar ko. Kalaymyo ah RCM biakinn kan sa la ti tikah cuzat kan dih lai zei lai ti ṭin hau lo. A cunglei in Rangoon i a ummi Tatana Pai pa nih a van tuak le Archbishop nih cuzat kan pek hna ti le cuti ding sak si ko. A zei Khrihfabu khong sila va ti kan budget mi sila cucun kan tuah la te zeihmanh um lo. Kan nih cu kan luat lat deuh le pastor te zong hi kan duh paoh in bia kan chim le Khrihfa upa zong cun bia chim le nu upa a donghnak ah cun nu upa hna vai si le mino hna vai si le a cunglei tlak ani si hmanh ah khakha kong kha ka chim duhmi si loin kannih cu biakhiaktu ah kan i rel tawnmi a ngaingai tiah cun biakhiaktu kan si. Sihmanhsehlaw cu kan kalnak dingah Khrihfabu kan kalnak dingah hin ai rem deuh hnga maw tiah upadi ṭha tein kan suai i cu upadi ning te i kan zulh ahcun biakhiah zong a fawi te. Phundang i chim si ahcun Robert Rule ah hin kha pawl vialte kha an zoh dih hnu ah chairman nih hin kei cu hitin ka duh ti a chim bak la lo ti dawh si cu. Biakhiahnak ah hin zeicahtiah chairman cu mi lungthin ruahnak vialte a latu si le a funtomtu ding a si le amah nih kei cutin ka ruah ti a chim ah khan kan lo cang ti kha ve parliamentary procedure a cauk ah mu cucu zeidah ma cu cu ai pehtlai lo mi pi zei ruang dah ka chimh tiah cun kannih cu sal dakaw kan si cu Khrihfa upa cu kannih cu sinum dakaw kan si cu sinum ti a hman lengmang mi hi nizan ah ka chim cang deacons ti a sullam cu sinum ti bak si. Mi rianṭuan piaktu tinak si. Bawi Jesuh Khrih nih mi rianṭuan piaktu ah ka ra. Mi nih rianṭuan piak dingmi ah ka ra lo tiah a ti lengmang mi Reverend James Sang Oi ka chim lengmang lai hi thil biapi si ti ka ruah caah a si. Renhmi ka si lo, mi riantu ka si la tiah a rak timi kha mah cucu a si. Kan Laimi hin kan i palh deuh rua tiah ka ruah tawnmi cu tuzing ah ma thong lian pa he bia kan ruah le zia me BCBC cu founder cu pathum lawng he nan tang ko cang hi tiah ka ti le founder kan si lo cu a van ti a hman ka ka cohlan founder si lo rak dirh lio ah ai tel tu lawng an si Laimi ah founder system ti kan hmanmi um cu Khrihfabu pakhat anmah nih an dirh rawh hnu ahcun khakha anmah nih an uk ciammam le meeting timi zong sullam ngei ti lo. Atu i Reverend Ngun Lian Zophei Baptist Church pa i pastor a ṭuanmi pa nih ṭha te a ka chimhmi si. Kan meeting hi Reverend Ngun Nawl a min ka palh sual. Kan meeting ah hin kan nih pawl bia cu zeihmanh san a tlai lo ti. Lai Baptist Church a rak ka ṭhial lio hin kan i chawn. Amah a hal u a chim bak mi si. Meeting ah bia khiah ciami si ko cu kan nih cu kan chim sawh le si ti kha ti vice chairman si cu. Cucu khoika an dah founder system hi a hram ai thok rua ti ka ruahmi cu ni vun in ai thok rua ti ka ruah peng cu. Ni vun nih hin okotha timi chairman timi hi abuse a tuah rua tin ka ruah. A luai tungsa a tuah rua tin ka ruah. Khuhdung a tuah rua tin ka ruah. Okotha paoh kha zeizong vialte tuaktan tuan sile a dang pawl kha cu amah nih a tuah khawh lomi lawng hi a dang pawl kha tuah ding pungsan in Khrihfabu chung zong a lut ciammam le atu ahcun he TABC hna okotha hna khi du okotha ti du okotha hnih ti na vai tuak cu kha zong khan ni vun pawl nih an ti lengmang mi si. Nizan ah capo in ka ka chim. Senior ti nai khi cu ka rem pah tuk lo cu. Zeicahtiah cun bu choh ci tan sui kha bu choh hmu ci ti khawhnak dingah senior general a ti le general sawsawh si lo senior an van tuah cu. Kha pakhat pa nih a kan ti le je American pawl hi senior nan uar tuk tan sui pei nan lawh ko hi a kan ti le senior lo pastor te va si ko sila ti ka duh ngai cu. Zeicahtiah cun ralkap nih hin an kan an kan zei ka ti hnga an kan ronhmi kan theih lo kar in kan chung i a rak lutmi hi a rak um tuk rua le ma cu ralkap nih an rak hmanmi power kha Khrihfabu chungah hman hna kan i timh ve sual ahcun cu nih cun a buaipi. Pathian nih a kan dawt kan nih Khrihfabu kan hmang rih lo. Hman ai timi cu zong um kho ka cu ka thei hna lo mu kan chairman thik te ah khan kan chairman thik tampi lakah khan hman ai timi zong um nain keimah pumpak cu aho nih an hman ti ka thei rih lo. Sinain Khrihfabu dang ah cun an hman cu. An hman ruangah dakaw video zong ah chuak lakin an ti ciammam le bulletin hna pahnih in a chuak. Chairman a ṭuantu ding hna pahnih in an dir. Aho deuh ding dah chairman ka ṭuan lai ti awk zong theih loin zei ruangah power kha abuse an tuah caah a si. Cucu American ram ah hin tampi um. Laitlang zongah cucu a um khomi a si. Cucaah cun Luka 17 Bible ca ai rel ai kan mi an um si ahcun Luka thawngṭha dal 17 hi zong hi Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi ṭhiamṭhiam si i sau deuh in ka chim te lai tiah ka ti caah khan mah kha ka van rel hmanh le zapi nih kan theih khawhnak dingah ka van rel lai i a sullam nan van theih kho lai dah tiah ka ruah. A biana ah a biana ah sinum pakhat hei ngei u law a ti Jesuh chimmi mu. Cu nan sinum cu lei hei thuang seh law asiloah tu hei khal seh law lo in inn i a hong tlun tikah i riat i rianranh law rawl kha ei nan ti lai maw? Ti hlah. Nan i kholh lai i ka zanriah kha hei tim, cun rawl ka ei lio le ka din lio ah na angki leng kha i hruk law ka bul tawl tuak hmanh u. Sinum nih cun lo i a tlun zongah a bawipa nih rawl ei a ti lo. A rawl ṭam bu tein sinum nih cun kha a bawipa kha bultawl dingah ready na um la ti. Nangmah tu kha zanriah ei dingah nai special nai tuah la le rawl na ei lio le kan din ei lio ah ka bul tawl tiah sinum pa kha na ti lai ti. Cu hnu ah cun na ei ve te lai, na din ve te lai, na ti deuh lai a ti. A bawipa ṭha te ready a si hnu tu ah khan anih kha a ding ei ve te lai. Na tuah awk a si timi a tuah ruangah sinum nih cun na tuahmi a ṭha tiin lawmhnak hmuh awk a va si mei. Sinum nih a tuah dingmi a tuah ruangah khan ah na tuahmi ṭha laksawng kan pek lai ti a si lo Bawi Jesuh Khrih nih a ti. Nannih zong cu bantuk cu nan si ve ko. Tuah u tiah fialmi rian kha nan tuah dih tikah atu cu Khrihfa upa hna, nu upa hna, Khrihfabu zohkhenh dingah tuah u tiah Bawi Khrih nih an fial hna ti kei ka zumh. Ahodah a hman? Mipi a hman. Mipi kha an thimter hna. A mipi an thimmi hna kei cu a ka fial lo nan ti si le zeiti awk ṭha. Andrew bantuk ah sorry Judah Iscariot bantuk zongah kan in ruah te men ko hna la. Sihmanhsehlaw atu ahcun sinum sal nan si le a Bawipa Bawi Jesuh Khrih Pathian kha ṭha tein na thabat zongah lo lam na tlunka si zongah na rawl a ṭam tuk zongah Bawi Jesuh Khrih tu kha rawl pek i timh i amah tu kha ready in a um khawhnak ah bultawl ding a si. Na ba la maw ba? Khrihfa upa rian hi ba te. Na lungre thei la maw thei? Cu bu ah cun na, na master a simi, na bawipa a simi bultawl dingah ready na dir la. Na dih tik zongah khan zeihkhun si tel na hmu la maw? Hmu la. Nannih zong cu bantuk cu nan si ve ko, tuah u ti fialmi rian kha nan tuah dih tikah kannih cu sal santlai lo kan si nan ti la ti cu. Khrihfa upa pawl kum thum nan dih tikah khan kai uang ngai eh ti kha ti ding sal santlai lo bak ka si ti kha na chim awk a si. Tuah awk hnga rian a simi lawng pei ka tuah ko cu va ti u tiah a ti hna. Tuchun ah hin Khrihfa upa, nu upa, mino upa kan in thimmi hna hi tuah awk hnga a si tiah Khrih nih an fialmi hna rian ṭuan dingah kan in thim hna. A har lai maw? Har bak. Cucu ṭha tein sal rian na ṭuan si ahcun bawi cem na si te lai. Sinum rian ṭha tein na ṭuan a si ahcun ṭhutdang sang cem ah kum thum a dih tikah na ṭhu te lai. Cu si lo i ah kei hi secretary ka si, treasurer ka si, kei hi chairman ka si hei ti phun in kan um si ah khan cun sal santlai lo nan si tiah Bawi Jesuh Khrih nih lamkaltu hna a rak timi kha sullam ngei lo a si hnga. Cucaah cun Pathian rian khinh nan si. Har lai maw? Har bak teh. Nan re thei lai maw? Thei bak teh. Sinain hi rian khinh nan si rawh hnu ahcun lunglawm te tu in kan ṭuan i kan ṭuan dih tikah cun Bawi Jesuh Khrih nih a kan cahtak bantukin bawi cem a si dingmi milian milian ngan a si dingmi cu nanmah ṭhiamṭhiam nan si rih i hi chungah Judah Iskariot kan i tel sual nakhnga lo kan dihlak tein Bawipa sinah thlacam in lamkaltu 12 bantukin rianṭuan kha i awt hna usih tiah tuzing ah chim ka duhmi si tampi kan lawm.